Kum thar, thla thar, ni thar te lunglawm taktak in za ko seh, sang tuk lai. Lunglawm taktak in le chungtling tein a kan phaktertu kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin cu kan dihlak te kan hmai aa panh dih. Mifim kan si. Kan lunglawmhnak kha kan mithmai tein kan langhter i mifim cu an chunglei lawmhnak kha an lenglei ah an langhter tiah kan hnulei ka chim bantukin nihin hi kan lawmhnak caan a si i Pathian nih a kan tuahpiakmi ni ceu dawh tein lunglawm tein kan phak caan a si caah kan dihlak te lunglawmhnak in kan khat. Khrihfabu chung zongah thawngpang ṭha tein Bawipa nih lam a kan hruai caah Pathian sinah lunglawmhnak bia kan dihlak chim cio hna usih ti kha hmasa bik ah chim ka duhmi a si. A hleicen nihin hi ni thar thla thar a si caah kan senior nih hin thawngṭha zong hi kan chim seh ti hi keimah ka saduhthah a si. Caan an thiah lio hin ka um lo i keimah an ka pek i zei a si zongah ka si khawh tawk tein ka vun chim ko lai i caan a ka petu nan cung zongah kaa lawm ti kha lawmhnak bia vun chim ṭhan ka duhmi a si. Baibal thiang hmasa bik ah kan vun rel hmasat lai. Kan dihlak te kan theih zungzal, kan rel zungzal mi Baibal caang Korin kuat hnihnak, Paul nih Korin khua ca a kuat a voi hnihnak, dal nga caang 17, dal nga caang 17. Keimah nih ka vun rel lai. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. Mithar sinak hi kum a thar ruang a si lo i January kan phak ruang a si lo i angki bawng mithar kan ngeih ruang a si lo i Khrih he aa pehtlaimi lawnglawng na hin nun thar sinak a ngei. Cucu Paul nih mithar sinak ah Khrih he i pehtlaih a herhnak kha hika hin a vun chimmi a si. A vun nolh ṭhanmi cu a nunning hlun kha a lo cang. Khrih he i pehtlaih hnu ahcun nunning hlung vialte kha a ṭha lomi vialte kha kan tuah sualmi vialte kan ruah sualmi kan chim sualmi thil sual vialte a hlun vialte kha a kaltak i a lo dih cang e te. Nunning thar kha aa thawk. Nunning thar ti cu Khrih nun kha a chim duhnak a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Thla ka vun cam ta lai. Dawtu ka pa, kum thar, thla thar ni ceu dawh thar te lunglawm te le chungtling tein na kan phakter caah na cung kan lawm, na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian, hi kum 2009 hi nangmah tel loin kar khat te hmanh a kar kho ding kan si lo. Moses nih cun Israel mi hna Kanaan ram ah a hruai hna tikah Pathian nangmah na kan telpi ṭung lo ahcun hi hmun in kan kal kho lai lo a ti bantuk in nangmah na kan umpi na kan telpi lo ahcun kum 2019 hi ahohmanh kar khat te hmanh a kar kho ding kan si lo caah nangmah umpinak lam hruainak kan herh. A hleice in atu caan thengte zong ah kum thang chung kar kan hlannak caah na biathiang in Bawipa nangmah nih na kan cawnpiak duhmi kan nunnak ah Bawipa a herh tiah Bawipa kan Pathian na kan pek lai dingmi na bia zong hi nangmah nih thar in thlaw kan chuahpiak law hi kan kal lainak lam tluan ah step pakhat a kan kaitertu le Bawipa kan nun ah hin vancung pennak nun a ngei khotu kan si khawh nak hnga nang nih thlaw kan chuahpiak ko tiah Jesuh lunglawm ten thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Nihin ah kan dihlak te thazaang lakṭi dingin kaa thimmi cu hika kan tar cang bantukin tunai ka relmi kha a hlun cu a lo cang, a dih cang, kan kaltak cang. Atu hi kum 2019 a thar kan phak bal lomi a phan cang, a ra cang timi hi tlangtar in chim ka duhmi a si. Thawngṭha ka chim ah hin A sau ko rua tiah ka ruah i nazi pakhat dengmang ka chim i an a phungchim a tawi deuh tiah kan hnulei kha mino cheukhat le upa nih an ka ti i kan fale ka zawn ka ruah hna ca dok ko si cu inncung lei ah hin zeitluk in dah an temh an tuar ti hin an thei lo tiah capo bet ah ka ka ti hna. E zei a si zongah nihin hi inn tang an dihlak an rak ra i a sau sual a si hmanh ah nazi tampi ka chim kho lai lo, pakhat te hrawnghrang lawng hi ka chim khawh mi si lai i kan dihlak te thlacamnak bu he rak ngai dingin kan sawm ṭhan hna. Hmasa bik ah kan Bible cauk pi hi zei in dah aa thawk ti si ahcun ser tharmi in aa thawk. Zeiruang dah Bible ca cu ser thar in aa thawk? A tanglei ah khan zaangfah tein hi kan Bible cauk pi sernak tuanbia hi ser tharmi sinak in aa thawkmi a si. Genesis a ngan pakhat a hme pakhat kan rel sia cun zeidah si ti sia cun Pathian nih vawlei hi a ser tikah hin e te muisam pungsan zeihmanh a ngei lo i mui padap chungpi ah khan a ummi a si i cu muisam pungsan zeihmanh a ngei lomi vawlei kha Pathian nih muisam pungsan ngei ah a vun ser a ti. A si ahcun muisam pungsan ngei lo i muihnak in a rak khuh ciami vawlei cu tah aho nih dah a ser? Kan hnulei te ah ka chimmi si ka vun nolh ṭhan lai. Zeicah kan ti si ahcun kan Bible ca hrimhrim ah hin ser thar sinak in aa thawkmi hi fiang tein vun chim ka duh caah a si. Kan Bible cauk hi atu Adam chan in nihin ni kum thong hnih le kum 19 tiang hi a kum in kan rel si ahcun Adam in Abraham tiang hi kum thong hnih hrawnghrang a rau. Abraham chan in atu Jesuh Khrih chan tiang hi kum thong hnih hrawnghrang a rau. A dihlak fonh ah Adam in Jesuh Khrih tiang kum thong li. Jesuh Khrih in atu kanmah nihin ni tiang hi kum thong hnih le kum 19 si kaw a dihlak kan fonh si ahcun kum thong ruk le kum 19 hrawng si hnga. Kan Bible ning in mu. Kan Bible ning kum kan tuak si ahcun atu hi vawlei hi Pathian nih a ser ning ahcun kum thong ruk fai hrawnghrang te khi si hnga. Asinain vawlei mifim scientist pawl nih cun vawlei hi million bakin a tar cang ti si. A rau tuk cang. Vawlei thilri hi an zoh tikah an chekhlai tikah hin million in a rau cang ti si. Asia kan Bible ca cu a hmaan hnga lo maw? Bible ca hi sernak tuanbia ṭialmi hi kum thong ruk fai hrawng lawng a si tikah hin ziah scientist pawl an hmuh dan he aa kalh cang ko cung. A si khawh ṭung lai lo. A hmaan lo maw si hnga? Hika hin vun fianter ka duhmi cu serthar, ser ṭhan a sinak cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih hin thil a ser tikah hin phun hnih in a um. Phun khat cu ok awn an ti i phun khat cu mi awn an ti. Ok awn timi cu um seh ti phuk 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 ti a chuak thluahmah mi kha ok awn si. Mi awn timi sernak cu muisam pungsan a ngei lomi tahchunhnak ah thilri pakhat kheset pakhat zong kha pungsan ngei loin aa ṭhek dih hnga, an chia dih hnga, mah kha an khomh an khomh lai i pungsan ngei te vun ser ṭhanmi kha mi awn a si. Cucaah kan Bible ca hi mi ok awn sernak si loin mi awn sernak, muisam pungsan a ngei lomi kha muisam pungsan ngeihtermi sernak ser ṭhannak in aa thawkmi a si. Ok awn timi hlan lio ah Pathian nih million khi zeitik chan lio ah dah cu muisam pungsan a ngei lomi vawlei a rak ser ti hi ahohmanh hngalh khawh a si lo. Cucaah kan Bible ca hrimhrim kha mi awn sernak, ser ṭhannak a si ti kha hmasa bik ah kan Bible ca ning in vun chim ka duhmi a si. A tanglei ah kan vun kal lai i nihin ni ah hin u le nau hna. Kei cu kan Khrihfabu chungah hin kum 2000 le kum 19 chungah hin kan i tinhnak a sang bik hi zeidah a si hnga ti hi ka ruahmi a si. Cheuhra cheukhat ting sarih phak hi maw kan i tinh bikmi a si lai i asilole kum 2000 le kum 19 ahcun inn nganpi inn ṭhapi kan sak te lai, kan cawk te lai ti maw si lai i sianginn ka kai lai ti maw si lai i zei rian thar dah Kaa ot lai i ti maw si lai i ka lahkhah a kai lai ti maw si lai i motor thar te kaa cawk lai ti maw si lai i zeidah kan i tinhmi a sang bik ah kan chiah cio hnga? Kei cu kum 2000 le kum 19 ah hin keimah pumpak in Khrihfabu kan dihlak Ngakchia bik in upa bik tiang Pathian khamhnak a comi, vancung khua kan min auh a simi, vancung khua kan min ṭial a si khawhnak ding hi kei ka tinhnak sang bik a si. Vawlei ah hin kum zeizat kan nun zong a vancung khua i kan min a um ṭung lo ahcun u le nau hna zeihmanh santlai lo. Vawlei ah zei bantuk rumnak ngeihnak, minthannak, zei bantuk dirhmun kan phak zongah hin hi vawlei cu chikkhat dawh kan kaltak lai cu. Cucaah tu kum chungah tu kum thar kan kalnak lamtluan ah hin ahohmanh kan Khrihfabu chungah hin vancung khua ah kan min a ṭial khawhnak hnga hi kan dihlak nih kan i tinhmi si hram seh ti kha hika hmun in hmasa bik ah sawm kan duhmi hna a si. Nihin ni kan i pumhmi hi zei can tiang kan pumh lai kan hngal lo. Na chungkhar tling ten tukum na hmanmi hi hmai kum ah na hmang ṭhan lai ti ahohmanh kan chim kho lo. Kan nunnak caan hi zeitluk in dah a tawi ti Baibal chungah tampi nan rel kan rel cio. Cucaah cun a biapi bikmi cu kan nun caan tawite ah hin Pathian nih nihin ni ka nunnak hi na nunnak hi sullam a ngeihter i nihin ni nunnak kan ngeihmi hi Pathian nih a ka ca hai tinhmi a ngei ti hi thei hna usih law. Pathian khamhnak a co rih lomi kan si ahcun cucu Pathian nih a khamhnak coter a kan duh i zungzal nunnak phakter a kan duh caah ni ni tiang kan nunnak kan zuahmi si. Pathian khamhnak a co cangmi hna vancung khua min ṭial cang Pathian fa kan si cang si cun vawlei ah hin a thawngṭha chimtu a sunparnak lianngannak langhtertu nihin ni hin kan nun a kan zuahmi si. Vawlei ah hin kan nunchan hi zeipi pah a si lo dakaw u le nau hna. Cucaah cun kum 2000 le kum 19 hin cun BBC kan dihlak thlarau ah a dammi zungzal nunnak a hmumi kan dihlak te kan si i vancung khua kan dihlak te aa tong ṭhanmi kan si khawh nakhnga kha nihin ni kan i tinh ni a sang bik ah chia hna ti kha cucu kan tinhmi te vun chim ta ka duh ṭhanmi a si. Jesuh Khrih nih hin vawleicung kum thum chung a tlonlen lio ah hin piantharnak kong a chimmi a um bal lo. Sinain Laimi nih kan uar bikmi cu pianthar a si. Pianthar bak hi kan uar i Jesuh Khrih nih hin a cawnpiakmi chungah Matthai in zo la Johan tiang khi mi a cawnpiak tikah na pianthar a hau tiah a cawnpiakmi Bible cang a um bak lo, a um lo. Rili cung zong ah nan pianthar a hau timi kong ah cawnpiak hna lo, tlang cung zong ah cawnpiak hna lo, khoika cawnpiaknak hmanh ah piantharnak kong a chim lo. A chimmi cu zeidah si? Vancung pennak kong si. Vancung pennak kha vawlei ah a tlun khawh nakhnga, vancung pennak nuncan ziaza nan ngeih khawh nakhnga, vancung pennak muisam nanmah nih nan ken khawh nakhnga ti hi a cawnpiaknak a muru bik a si i keimah hi Pathian fa mi khamtu ka si ti hi cu kum thum chung a ministry ah hin a cawnpiakmi hna a si. Asinatein Jesuh Khrih nih a chimmi hrinṭhannak bia pakhat te cu Johan pathum chung kan dihlak kan theihmi a si. Cucu a cawnpiakmi hna si lo. Pumpak Nikodimu he an i tonnak a zanṭim ah pumpak an i tonnak a chimmi bia si. Cawnpiaknak si lo. Cawnpiaknak ah chimmi si lo i pumpak zanṭim ah Nikodemu nih a va ton caah cu an i tonnak a bia an i ruahnak in a chuakmi bia si. A bia cu zeidah si ti si ahcun mi zeihmanh hrin ṭhan a si lo ahcun vancung pennak an phan lai lo ti hi si. Na hrin ṭhan na hrin ṭhan lo ahcun ti si lo ve kha Bible ca hi ṭha tein zoh hmanh u. Ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Makhadakon Nikudumi Nikudumi Nikudimu nih cun a fian lo i a chimmi Jesuh Khrih chimmi bia kha a fian lo caah aa lak sual i zeitindah hi tluk a upa cangmi keimah nih hin ka nu pawchung in ka chuah khawh lai i ka hrin ṭhan khawh lai tiah Jesuh Khrih a tinak si cu. Hrin ṭhan i Jesuh Khrih nih hin a fialmi si lo, na hrin ṭhan lai i na hrin ṭhan lai i tiah a timi si loin a hrin ṭhan lomi cu tiah a timi si. Hrin ṭhannak hi amah nih a tuah khawhmi si lo ti hi Jesuh Khrih nih fiang tein a hngalh cu. Hrin ṭhannak kanmah nih kan tuah khawhmi a si lo ti hi Jesuh Khrih nih fiang tein a hngalh caah a cawnpiaknak kip ah khoika hmun a cawnpiaknak paoh hin nan hrin ṭhan lai ti a ti hna lo i Nikodemu sin a chimmi zong cu zeidah si? Na hrin ṭhan lai a ti lo. Hrin ṭhan a si lomi cu ti. Hrin ṭhannak kanmah minung lei kap in tuah khawh a si lomi hi fiang tein Jesuh Khrih nih a hngalh ciami a si. Kanmah te nih hrin ṭhan khawh si lo. Kannih cu zoh law atu ah hin mi piangthar mi hrin ṭhan kan timi cu hallelujah a tam deuh si ahcun a hrin ṭhan bak. A tlawm deuh si le a hrin ṭhan pah. A um lo si le a hrin ṭhan lo. Si lo mei? Kanmah minung cungah hrin ṭhannak hi a mu ṭihmi si lo, kanmah nih kan tuahmi si lo. Hrin ṭhannak hi kannih cu kan i tah ning cu minung zohnak in dah kan i tah cu. Pathian nih hin hrin ṭhannak hi kanmah tuah dingin kanmah nih hrin ṭhan dingin zeitik hmanh ah Pathian hin aa ruah balmi si lo. Kanmah tein kan i hrin ṭhan lai lo zong kha Pathian nih a hngalh cia dikdekmi si. Bia an in vur a vun an vun i ruah thluahmah tikah cun Jesuh Khrih nih a vun timi cu zeidah si ti si ahcun Ziah na fiang lo maw? Judah mi cawnpiaktu saya pakhat na si ve ṭung. Zei ruangah na fian lo? A hrin voikhatnak a simi hrin a hrin voikhatnak cu nu pawchong in kan nu le sinin kan chuah a si i a hrin voihnihnak cu thlarau in hrin kha a si e ti kha a vun cawnpiak ṭhan. Thlarau in hrin kha amah nih hrin ṭhan ding si lo i Jesuh Khrih nih tuahpiakmi zumhnak thawngin hrin ṭhannak kha a chim duhmi si cu. Mah kha rak fiang lo i amah nih khan zeitindah ka hrin ṭhan khawh lai, zeitindah minung nih cun nupa chungin kan chuah ṭhan khawh lai tiah a fiang lo. Cucu zeitindah cawnpiaktu saya pakhat a simi na fian lo ti hi Jesuh Khrih nih a chimmi a si. Cucaah cu hrin ṭhan a si lomi paoh cu vancung pennak ahohmanh nan kai lai lo. Bible chungah cun, Bible hlut chungah cun nannih nih keimah nih kan fialmi hna, zulu kan timi hna, tuah u kan timi hna nan tuah a si ahcun nannih cu ka fa tiah kan auh hna lai i nan Pathian ka si lai. Thluachuahnak tampi in kan pek hna lai ti. Sihmanhsehlaw cucu Israel mi pawl nih hin a zei ti hmanh in an zul kho lo. An zulh khawh lo kha zakhat ah zakhat a theih tikah a donghnak ah cun a si ahcun atu cu hi ka chimmi tuah u kan timi hna nan tuah khawh lo caah keimah nih ka thlarau tu hi nan chungah ka chiah lai i hi nan tuah khawh lomi ruang i nan sualnak Adam chungin a rami sualnak vialte hi keimah nih nan in hnga ding ca keimah nih kaan in piak hna lai i keimah nih kaan tuar piak hna lai i keimah nih hin nan sualnak vialte hi kaan ngaihthiam hna lai tiah Jesuh Khrih nih hin biakamnak pakhat a pahnihnak a pek ṭhan hna. Cucu NT biakamnak, biakam thar kan timi cu si. Bawipa zanriah kan hman tik i a hang kan vun dinmi khi zeidah a si ti si ahcun hihi biakamnak thar keimah ka biakamnak fehternak a si. Keimah philhlonak a rak hmang u timi cu zeidah si ti si ahcun a hlan i kan sualnak ruang kan thi dingmi, a hlan i kan zulh khawh lomi nawlbia ruangah kan thi dingmi vialte kha Jesuh Khrih nih kan caah kan tuarpiak i a kan inpiak i a kan thihpiak i Cu kan sualnak vialte cu a kan thihpiaknak thawngin ngaihthiam cang kan sinak kha, cu biakamnak cu kan ngaihthiam cang timi biakamnak kha fehternak dingah hin cu hrai cu a thi cu keimah philhlonak a rak ding u tiah kan timi a si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah hin Bawipa zanriah kan hman tikah kan chim tawnmi cu, kan ruah tawnmi cu Jesuh Khrih nih keimah philhlonak a ti caah kan ti, a tuar a innak le an tuk an velhnak kha kan ruai, kan ngaihchiat bu tein khe zo zong khin ṭap hnik bantuk tein kan in sihmanhsehlaw a taktak ah cun kan sualnak vialte ngaihthiamnak ding caah a biakam kan ngaihthiam hna lai timi a biakam fehternak ca i dinmi a si caah cun cu a dingmi vialte nih cun Bawipa, ka sualnak vialte na ka ngaihthiam caah kaa lawm ti din ding tu khi rak si. Cucu biakam thar kan timi cu a si. Jesuh Khrih nih keimah ca thi bak, keimah ka thi ding ai ah, keimah ka tuar ding ai ah a thi a tuar tiah a hngal i keimah ca bak tiah a cohlangmi vialte cu Pathian nih ka fa tiah a ti hna i thlarau a pek hna i amah he i pehtlai dingin ka fa, ka pa tiah auhnak dingah thlarau a pek hna. Cu a comi vialte cu hrin ṭhan an si. Hrin ṭhan timi cu kanmah tuahmi si loin Pathian nih a kan tuahpiakmi zumh tu kha a si. Jesuh Khrih nih Nikodem a vun tu ṭhanmi cu zeidah si ti si ahcun kha ngai hmanh. Ziah na fian lo ahcun atu na ka tonmi tu nangmah he bia aa ruah cuahmah mi pa hi thetse ram ah Moses nih dar rul a tar bang khan tar a si te lai i cucu a zummi vialte cu zungzal nunnak an ngei lai tiah Jesuh Khrih Khrih nih khan a vun cawn piak ṭhan. Cu tikah cun Nikodemi nih cun Jesuh Khrih a cawnpiakmi cu a lung a vun fiang. Zumhnak in pei khamh kan si hi. Zumhnak in pei thiamcoter kan si hi. Zumhnak in pei zungzal nunnak a phan dingmi kan si hi ti hi a nunnak in a vun fiang. Nihin ni ah zeidah ka chim duh ti si ahcun hi Pathian nih a kan tuahpiakmi hi kanmah lei in tuahnak, kanmah lei i zuamnak, kanmah lei in i hren ṭhannak si loin Pathian nih a kan tuahpiakmi kha kanmah ca bak si tiah kan pom bak khan kannih cu Pathian fa kan si i zungzal rocotu ah zungzal vancung ah hin amah sinah phan dingmi kan si. Cucu kan thei kho kan thei khawh lonak ding ca hin Satan nih a phunphun in a kan lemsoi. Satan nih a phunphun in cu khamhnak a lak ten pekmi, cu khamhnak laksawng pekmi kha Satan nih Pathian dawtnak i an hngal sual lai, an theih sual lai ti hi a duh lo caah a phunphun in Satan nih hin cu khamhnak kan theih khawhnak hnga lo ding ca hin a phunphun in a kan tukforh. Sihmanhsehlaw Pathian nih a phan bik ve mi cu zeidah si ti si ahcun hi ka khamhnak hi an thei sual lai lo, ka dawtnak hna hi an hngal sual lai lo, ka tuahpiakmi hna hi an thei sual lai lo tiah a lungre a thei taktak ve. Cucaah cun Baibal ca a kan pek i Thiang Thlarau a kan pek i a kan khamhnak hi mi vialte nih an theih khawh nakhnga tiah Pathian nih hin he chet lo tiah minung kan nunnak hin thlarau a kan pek i a kan bawmhnak a si. Nihin ni ah zei ruang dah hi hi ka vun chim ṭhan ti si ahcun kum thong ni le kum 19 kan kal lai nak ah hin a biapi bik a pakhatnak kei ka ruahmi cu Pathian khamhnak a co rih lomi hna, Pathian khamhnak a thei rih lomi hna kan dihlak Pathian khamhnak a kan dawtnak biatak hi kan dihlak tein hin cohlang u si law cu kan zumh i kan cohlan a si ahcun nihin ni caan ah hin zei bantukin vawlei ah kan caan hmang ko hmanh u si law Pathian fa kan si cang i vancung ram hi kanmah caah Pathian nih hin a kan serpiakmi a si ti kha hmasa bik ah chim fianter ka duhmi a si. Cu hrin ṭhan cangmi nih cun zeidah a herh ti cun nihin ka chim duhmi cu hihi a si. Cu a hrin ṭhan cangmi nih cun zeidah a herh ti cun ser ṭhan nun a herh taktak. Kan dihlak kan piangthar ko, kan dihlak Pathian dawtnak kan thei ko, zeidah na chim lengmang, kan hngalh ciami siatu nan thinlung in nan ruat lai ka theih ko. Sihmanhsehlaw cu khamh ciami hna minung khamhnak a fiang cangmi hna Pathian nih ka fa tiah a auh cangmi hna nunnak ah a herh bikmi cu ser ṭhan nun a si. Ser ṭhan nun a herh. Cu ser ṭhan nun cu Laimi nih kan nganh bikmi zei ah kan kan rel tuk lomi, kan chim tuk lomi bia a si caah nihin ah hin kum thong ni le kum 19 kan kalnak ah hin step pakhat kainak dingah cu kham cangmi hna nunnak i ser thar nun a herh zia hi nihin ah chim ka duhmi cu a si. Serthar nun timi hi tunai ah Genesis ka rak chim cang bantuk khan kan Bible ca hrimhrim kha sertharnak a voi hnihnak ser ṭhannak in aa thawkmi a si. Kan nunnak zong hi ser ṭhan nun ngeih ding hi Jesuh Khrih nih hin a rak kan cawnpiak i a rak duh bikmi a si ve. Ser ṭhan nun kan ngeihnak ding ahcun a pakhatnak ah zeidah her ti si ahcun kan nun hlun vialte kan sining lung vialte kaltak dih a hau. Malaysia khin ti khi liter thongkhat kha ti hnawmmi atu an hmanmi an ti kholhnak an khi ti hnawm paohpaoh kha liter thongkhat kha pia 30 in Singapore nih an cawk. Mah pia 30 i an cawkmi liter thongkhat kha Singapore nih mah ti hnawm vialte kha an thenh an thenh an thenh an thenh an thenh i liter khat ah satu ringgit in anmah Malaysia khan zorh ṭhan hna. Kha a hlun le thar zeitindah kan i thlen an i dan maw? Cucaah cun kan nun hlun vialte tithu bantukin a simi a hnimh awk a ṭha lomi, a zoh awk a ṭha lomi kum thong hnih le kum 18 chung nan nun hlun vialte kha vun cuan ṭhan hmanh u. Na pumpak ah nangmah na nunnak ah na chungkhar ah Khrihfabu ah na nunnak vialte tithu bantuk a simi pia 30 man lawng a simi na nunnak kha dakaw Jesuh Khrih nih a thisen in a thenh i hawhra bantukin a ranter i Cu hawhra bantuk a rang kan timi cu nangmah na hawipa aan hmuhnak a si lo, keimah kaan hmuhnak a si loin Pathian mit ah hawhra bantukin Jesuh Khrih thawngin kan rang i Jesuh Khrih thisen thawngin Pathian nih a kan zohnak ah hin tuhmul bantukin kan var i kan tleu i man a ngei taktakmi kan si. Pathian mithmuh ah Jesuh Khrih kan ca i a thihnak a thisen thawngin mah a thisen nih khan kan sualnak ruang kan thi dingmi kan tuar dingmi vialte kha Singapore pawl nih an thenh bantuk khan Pathian mithmuh ah a rak then dih cang i nihin ni ah cun man a ngeimi kan si. Cu man a ngeimi kan si caah ser tharmi kan si. Vawlei ah hin ser thar nun in a nung dingmi kan si i cu ser thar nun ngeihnak ding cu Jesuh Khrih nih a ministry chungah hin a chim bikmi a si tiah ka biahram thok ka chimmi cu a si. Laimi nih khamhnak kong cu kan rak fiang dih kan theih dih ko na tein cu khamhnak pin lei ah thil ṭha tuah dingah khamhmi kan si ti hi kan cohlan khawh tuk rih lomi a si. Zohhmanh u law, Efesa a ngan pahnih a tanglei ah Efesa ngan pahnih me pahra. Kannih cu Pathian kutchuak kan si, Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Thil ṭha tuah dingah khamhmi kan si. Thil ṭha kan tuah ruangah kan khamh lo i thil ṭha tuah dingah khamhmi tu kan si. Cucu khamhnak a fiang cangmi nunnak ah thil ṭha tuah hi kan leiba a si cu. Kum thong ni le kum 19 kal u si law nunpi u si ti ka duhmi cu khamhnak nakin khamhmi fale nih nifa kan nunnak ah zeitluk in dah thil ṭha tuah a herh timi hi chim ka duhmi cu a si. A si ahcun thil ṭha tuah cu zeidah a si? Pathian mithmuh le minung kan mithmuh aa dang ngai thil ṭha tuah hi mu. Minung kan mithmuh ahcun kanmah mithmuh te lawng i a ṭhami kha ṭha kan ti. Sihmanhsehlaw Pathian cu kan lungput a theih dih, a hngalh dih. Cucaah Isaiah chungah zeidah ti? Nan lo cang kha thil ṭha cu thil ṭha lo nan ti i thil ṭha lo cu thil ṭha nan ti. Khuamui kha khuaceu nan ti i khuaceu kha khuamui nan ti. A kha kha thlum nan ti, a thlum kha kha nan ti. Minung nan hmuhning le keimah Pathian ka hmuhning hi aa khat hrimhrim lo ti kha Pathian nih hin a kan chimhmi si. Cucaah thil ṭha tuah kan timi hi minung mithmuh i thil ṭha le Pathian mithmuh thil ṭha aa khat lo. A si ahcun Pathian mithmuh thil ṭha zeidah a si kan vun zoh hmanh lai kha. A pakhatnak ah Pathian mithmuh thil ṭha pawl cu zeidah an si? Pathian nih thil ṭhalo, minung nih thil ṭha kan timi cu tahchunhnak ah kha Luke a ngan 18 chungah Farasi mi pa le ngunkhuai khawltu pa thlacamnak kha si. Nan theih lengmang. Thlacam cu a ṭha maw ṭha e? Thlacam a ṭha tuk. Nifate thla kan cam lai tiah kan senior pa zong nih a kan ti cang. Thlacam tluk a ṭhami um lo. Asinain Pathian mithmuh ah zei bantuk lungput in dah thla na cam timi biapi tuk. A thlacam kip in a ṭhami si lo. Thil ṭha tuah i minung mithmuh thil ṭha tuah le Pathian mithmuh thil ṭha timi aa khat lo tiah ka ti kha. Thla cu an cam veve i thil ṭha cu minung mithmuh an tuah veve. Asinain ngunkhuai khawltu pa kha a pawng i Farasi pa nih kha pa bantuk ka si lo caah kaa lawm. Amah nakin a ṭha deuh ah aa ruahmi lungput in thla cammi kha Pathian nih a ṭha lo a ti. Thlacam kip hi a ṭha lo. Lungput a biapi tuk, lungput a biapi tuk. Mi nakin ka ka ṭha deuh, mi nakin ka fel deuh, mi nakin ka ti kho deuh, mi nakin ka ṭuan kho deuh timi lungput he thla kan cam i Pathian a cohlang lo. Minung muthmuh ahcun a ṭha ngai ko, thlacam cu ṭha tuk. Asinain lungput kha Pathian nih a zohmi a si i minung nih a ṭha kan timi hi Pathian nih a ṭha lo tiah a rak timi an si. A pahnihnak a hodah si ṭhan ti si ahcun biakṭheng cungah rai a thawimi Matthai a ngan panga hme 23 in 24 rai an thawi. Kha raithawinak ah na unau kha a cung i sualnak na tuah cun ngaihthiamnak va hal ta hmasa. Mah na hal ta hmasat hnu ah pekchanhnak kha tuah ti si. Kha ngaihthiamnak na hal lo in a tuahmi thil kha Pathian na cohlang lo. Pekchanhnak cu ṭha maw ṭha? Pumpek cu ṭha maw ṭha? Pum cu ṭha maw ṭha? Pathian biangaih cu ṭha maw ṭha? I pekchanh caan pek te hna thawhlawm kan pekmi cheuhra cheu kan pekmi a ṭha dih. Asinatein kan lungput ah Pathian nih cun kan pekmi nakin kan lungput a zoh deuh caah kan lungput a hngalh tuk caah mi cung i ngaihchiatnak, mi cung i lungfahnak, mi ṭhatlonak chim bu i pekchanh hi Pathian nih a ṭha ti lem lo. Pathian mithmuh cucu a ṭhami a si lo. A pathumnak ah zeidah si ti si ahcun Mary le Martha. Mary cu Jesuh Khrih pawngte a ṭhu i bia a ngaih lio ah Martha cu rawl a chuang i Martha nih khan Jesuh Khrih sinah khan khah zoh tuah hi rawl chuan a ka bawm lo zeihmanh a ka bawm lo a ṭhu sawsawh hi nangmah nih chim tuah tiah a ti. Jesuh nih khan Mary a pawng a ṭhumi tu kha thil ṭha aa thim tiah a ti diam ko. Minung sinak in cun ziah khatluk minkhual vialte minung 12 13 ca i rawl a heh chet le tiah chuang len mi kha bawmh bak ding kha minung sinak in thil ṭha tuah a si. Asinain zeihmanh tuah lo te a pawng te a va ṭhutmi kha Jesuh Khrih mithmuh cun thil ṭha tuah ti. Cucaah cun Pathian mithmuh le minung mithmuh timi hi thil ṭha tuahnak ah hin aa dang ngaingai. Cucaah cun hika hin Jesuh Khrih nih Pathian nih thil ṭha tuah a timi cu lenglei si loin lungput tu kha rak zoh zungzal mi a si. Nihin ah biakinn khat lakin kan rak pum. Pathian thangṭhat awk biak awk tlak a simi lungput taktak he a rami hi pa zeizat dah kan si lai? Minung pa zeizat kan i pumnak in lungtak tein ka sin a rami pa zeizat an si lai timi cu Pathian nih a relmi si cu. Minung mithmuh hi Pathian mithmuh he cun van le vawlei bakin aa thlaumi a si. Cucaah kan lungput hi remh a hau. Kan lungput hi ser ṭhanmi si a hau. Pathian muisam keng kan sinak ah hin ser ṭhanmi si lengmang kan hau. Mi caah hin mi nih an kan zoh tikah hngar awk tlak tekin kan pianthar a si ahcun kan nunnak zong hi mi hngar awk tlak taktak in kan si a hau. Kan lungput zong hi ser ṭhanmi si a hau i kan ziaza zong hi ser ṭhanmi si a hau i kan zeizong vialte hi ser ṭhanmi si kan hau. Dawr pakhat ah hin angki an ṭhi te. Dawr ah caan ṭarmi cu angki cu kanmah nih kan ṭhit khawh. Sihmanhsehlaw nangmah na lungthin cu Pathian lawnglawng nih a ṭhit khawh i a remh khawh tiah ca an tar. Minung kan lungput kan sining hi Pathian ti dah lo in ahohmanh nih remh khawh a si lo. Cucaah mi zeihmanh nih Khrih he an i pehtlaih lawngah hin mithar si khawh a si ti Paul nih a chimmi a si. Kan nunning kan sining hi kei cu Khrihfa hi sau deuh deuh atu hi kum 40 le kum khat ka tling cang lai hi. Kum 40 le kum khat ka si chungah hin Khrihfa kan nunnak hi ka zoh lengmang tikah hin a caan ah cun ka i. Nanmah zong hi kan nan ka zoh hin nan i caan um men lai. Kan nunning kan ziaza le kan sining hi duh a nun lo ning khuaruahhar si. Kan i pum ko. He Bible kan rel ko, thla kan cam ko na tein kan nunnak taktak ah hin fih kan nun caan tampi tampi um. Keimah ka si zongah harami vialte nan si zongah hin zumtu kan nunnak hi ser thar nun kan ngeih ṭung lo ahcun mi tluktertu men kan si cu. Pathian kan thei ko, kan piangthar ko kan ti zongah Pathian fa kan si hnu zongah hin aa hngilhmi piangthar si a fawi te cu. Tutlau pa kha tu kha a tlau tikah tu a tlau tutlau ngeitu pa nih khan a va kal i kha tutlau te kha a va kawl i a liang cung te aa khinh i a pa sinah a phan cang. A him cang. Vancung ah min ṭial a si cang. Asinain a pa liang cung te ah hin a liang aa tlaih bu tein aa hngilh kho. A pa kal fatin te a kal kho ko i inn a phan ko na tein zeihmanh tuah loin i hngilh bu tein inn phak khawh a si. Piantharnak hi i tlaih bu tein i hngilh khawh a si. Pastor sinak i tlaih in i hngilh khawh, i hngilh khawh a si. Evangelist sinak i tlaih in i hngilh khawh a si. Khrihfa upa sinak i tlaih in i hngilh khawh a si i kan sinak pi lawng kha i tlaih in i hngilh khawh a si cu. Cucaah kha i hngilh kha a duh lo. Kan nunnak i ser tharmi si a duh. Mi nih hngar awk tlak in kan nunnak hi, kan lungput hi, kan sining hi thlen hi Pathian nih a duh bikmi a si. Cucaah dawkaw Khrihfa mi kan nunnak hi ser tharmi nun kan ngei lo tikah mi nih an kan zoh i an hnabei kan sei lonak si cu. An hnabei kan sei lo. An hnabei kan sei lo. Pastor zong kan luat hlei lo, evangelist zong kan luat hlei lo i kan nunnak hi zoh ah hin dakaw hngar awk tlak pakhat hmanh kan um lo cu. Atu ah hin Laitlang ah va tlung ning law, Hakha va phan ning law, Bethel Baptist Khrihfabu ah Dallas ah pastor ka ṭuan ti va chim ding hi kei ka hmai a hngal lo. Pathian rianṭuan hi ka, ka ning a zak, ka zahpi tinak si lo. Zeicahtiah pastor tampi, evangelist tampi nih pei Pathian muihmai kan chiat tuk cu. Mipi nih dah kon kan zoh an hna bei kan sei lo cu. Kan nunnak hi ser thar lengmang kan hau. Ser thar lengmang kan hau. Evangelist tampi zong thawngṭha an chim pah, nungak an ti, nutung an ti, an hrial lo. Phaisa an ti, an lih chimmi zong a hnu ah a fiang ṭhan lengmang. Lih chim hi kan chimh hmanh hna lai. Zeitluk in dah ṭih a nun ti ahcun lih an pa cu ho dah si? Satan si cu Bible chungah zoh hmanh u. Lih chim hi zeihmanh lo nan ruah caan a tampi lai nain Satan fale rian si cu. Cucaah kan nunnak hrimhrim ah kan hmur kan ka zong i ser thar a hau. Kan nuncan kan ziaza zong i ser tharmi si kan hau. Kan lungput tiangin kan thinlung put tiangin ser tharmi si kan hau. Piangthar tampi zong kan luat hlei lo. Thlacam kan cah, thla kan cam tikah hin kan thlacam cah hi ngaih awk a ṭha lomi tampi um cu. Thlacam cu ṭha maw ṭha, thlacam cah cu ṭha maw ṭha. Kan thlacam ning zong hi ser tharmi si kan hau. Mi tampi cu Pathian nih a kan dawt ti a za ko. Zeidah kan chim chap tawn ti si ahcun ah Pathian nih inn a kan pek i a kan dawt i minung hika hin kum kua kum hra ummi hmanh nih inn an cawk khawh lo lio ah minung inn caw kho lo pawl kha na vun char hmasat hna i na vun thlak hmasat hna hnu ah khan Pathian dawtnak na vun chimmi cu tunai i kan chimmi Pathian mithmuh minung hmuhmi thla cammi bantuk kha si cu. Thlacam kan ca tik zong kan hmur kan ka thar in ser a hau, kan lungput thar in ser a hau. Cucu tu kum kum thong ni le kum hlei kua hin step pakhat kai si ti ka duhmi cu si. Cu lo ahcun kan nunning tal in thawngṭha kan chim lo ahcun kan pawngkam minung an hna bei a sei lo. Khrihfa si ṭung i zum lo tu nak hmanh i zual deuh mi te hna cu kum zeizat Khrihfa kan si zong aho hmanh an kan seih uan sa lai lo. Cucaah cun kan nunnak hrimhrim in sertharmi si kan hau. Mino tampi zong kan nunnak ah tampi i remh hau ding kan ngei. Nutung patung zong kan dihlak kan si. Kan ṭhit um tikah bia kan i kammi le bang hi zoh hmanh u, ruat hmanh u. Nan i ṭhitum kan i ṭhitum lio kan biakammi khi vun tuak hmanh u. Pathian hmaika le minung hmaika pastor nih biakamnak an kan serpiakmi kha zeitluk in dah ṭih a nun. Tuak hmanh u law. Ṭih a nung taktak Kawlpa ka hawipa nih a ka timi cu nannih Khrihfabu, nannih Khrihfami pawl in nan ṭhitumnak biakam hi a ṭih bak in ka ṭih ti. Asinain zei a rel lo bikmi cu kanmah ṭhiamṭhiam kan si cu. Zeihmanh Pathian biakam zong zeihmanh a kan rel lo. Kan nuncan kan ziaza i ser thar. Atu ah ṭhiummi zong American kan phan i mi cheu tampi cu hika pei kan phak cang cu kan i ṭhen zong a zeidah poi. Pathian na ṭih lo maw? Pathian biakam bu, Pathian hmai le minung hmai biakam bu tein pastor nih Pathian sin thlacam piak kan si kha zei ah kan rel ti lo. Kan duh paoh in kan i ṭhen, kan duh paoh in khua kan sa. Kan nunnak hi Khrihfa kan sinak hi a min te lawng nih khan kan tlaih cu. Kan nuncan kan ziaza kan sersiam ding a biapi tuk. Cuti ka ti tikah nuncan ziaza hi hi thawng hin vanram kan kai lai te ka ti duhnak si lo. Khamh ciami minung hna khamhnak a fiang cangmi Pathian fale nih hin Pathian nih a kan khamhnak cu zeidah si thil ṭha tu awk a kan khamh kan si. Kan fale tampi zong nannih cu nan lung a fim ngai e. Kan nu le kan pa hi zei bantuk bavuah in dah hika hmun ah kan phakpi i zei bantuk rianṭuan in dah an kan cawm i kannih nih tah ti lungput te he serthar nun kan ngeih a hau. Sikan zong kan ngeih a hau. Mi cheukhat cu zingka thawh hmanh a ṭhang i ṭhangh khawh lo. Zan ah cun zeitik a ṭin hmanh theih lo, zeitik a ih hmanh theih lo. Piangthar pawl cu sikan an ngei cu thlarau cu a fim cu. Kan dihlak ten serthar nun kan ngeih lo ahcun kum thong ni le kum hlei kua kan kal lai i ni cu chuah ning la chuak lai a lo ning na lo lai January a phan lai December leng in thla dang ah chapmi um hlei lai lo amah ning ten kan kal lai i kan nun serthar a si ṭung lo cun kum thar kan kal man hi zeihmanh san tlai lo cucaah kan nunnak hi serthar kan si a hau. Serthar nun kan ngeih ṭung lo ahcun kan nunnak hi zeihmanh aa thleng dingmi a si lo. German ah hin khuali khualipi pakhat ah an khualai fang te ah hin hnawm hlonhnak Menga paoh nguancin hnawm hlonhnak nganpi a um. Cu hnawm hlonhnak ah cun zei bantuk hnawm paohpaoh kha an hlonh i kum 20 chung hnawm hlonhnak an hman. A thu ti na thu a pawngkam zong ahohmanh an naih ngam si lo i nungak tlangval kan i ching lai ti zong ah amah khan va kan va kal lai kan va ching lai ti cu a chim in chim hlah u. Ahohmanh pan duhnak hmun a si lo, a hrial lamhlatpi bakin a thu a thengmi kha an hrial ciomi a si. Lela nan tuah, khah cawk a duhmi mah hi menga pahuan cin hnawm lonnak vawlei cawk a duhmi an ti hohmanh an caw lo. A donghnak ah mirum pa pakhat nih tangka tam taktak in a vun cawk. An khuaruahhar zia mah hi a hrut hnga maw ti an ti. Mirum pa nih cun ṭeng a vun lak i a vun thlah i a vun nam a vun then dih i mei a vun bun i pangpar a cin i ṭhutnak a vun ser i Hotel tete, zikan tete vun tuah nga a vun thlah tikah cun cu khualipi laifang ah nuamhnak an fuh panh duhnak bik cu cu hnawm hlonhnak hmun a si. Mi vialte nungak tlangval a nai i nai duh lo hmanh kha a phi an pek tikah mah panchian ahcun an kal cang. Kan sungkhar in kan i nuam lai an ti zong mah cun an kal cang. Cu tluk in hnawm a thumi cu a vun thenh dih tikah cun mi vialte lawmhnak hnangamnak laihnak a pek dih hna. U le nau hna, kan nunnak hin khamhnak kan co tiin a za hrimhrim lo. Khamhnak kan co hnu ahcun thil ṭha thil ṭhalo kan theihtertu Thiang Thlarau kan ngeih caah thil ṭhalo vialte, a thumi vialte, a maanmi vialte, a nainam ngai lomi kan sining vialte mi cheukhat cu nan pawng um i ṭhut i biaruah hi a nuam lo ngaimi kan um cu. Silo mei a thu tin kan thu cu. Kan ka hin thil ṭha chuak bak lo i kan i cinat lonak, kan si khawh lonak, kan zawt zawtnak kong chim le bang ahcun a dai in kan dai ti lo. Nan chim lio si ko na te na tiah kan chim lio hmanh kan i hngak kho lo. Cu tluk in kan ka hi a thu i kan nun hi a thu i duh a nung lo tuk i Pathian thluachuah bia hi kan hmur kan ka na chuak kho lo i Cu nunhlun vialte cu Pathian fa a simi nih cun kan hlo thluahmah hna lai i kum thar kan phak hin cun ser tharmi nunnak ah kan lut cang lai i a hlan i kan pawngkam i a ra ngam lomi zong kha kanmah he a naih bik si ding kan ser hna lai i a hlan i kan chim tawnmi chungkhar i he kan zai tawnmi zong kha tu cu lawmhnak bia tu kan chim hna lai i kan hmur kan ka in a ṭha lomi kan chuahmi vialte zong kha tu cu thluachuah bia lawngte kum thong hnih le kum 19 hin cun chuah cang hna si ti zong hi vun forhfial ka duhmi a si. Kan dihlak te Bible ca kan vun rel ti ri hna lai tanglei ah kha kan dihlak te hi pathum te hi vun rel hna usih. One, two, three. Ṭhatlonak chungin chan awkah le amah ta a simi mithiang si awkah le ṭhatnak tuah a duhmi siter ah kan caah a nunnak kha pek. Kha chikkhat ten vun zoh u law zeidah ṭial ti si ahcun kannih cu ṭhatlonak chungin chanh awkah mu ṭhatlonak chungin chanh awkah le amah ta a simi mithiang si awkah ṭhatnak tuah a duhmi siter awkah hin kan caah nunnak a pek ee. Kha Pathian nih kan ca nunnak a pek a kan khamhmi hi zeidah a tinh taktakmi ti si cun thianghlim tein sining thar tein ṭhatnak tuah duhnak lungthin ngeih ding hi kha ca khan a nunnak a pekmi a si ti hi ṭaiṭah ṭial a tanglei vun rel hna usih. Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning nunnak taktak kha a si kha zoh u law zeidah si Pathian he aa lomi a ziaza aa lomi a lungput vancung pennak kong kan chimmi kha makha si kha lungput le kha sining nan mihring thar kha i hruk cang u law a dingmi le a thiangmi nunning in a langmi nunnak taktak kha a si ee. A donghnak te vun rel ta ṭhan usih. Mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u. Mi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a tharchuah lengmang mi cu a si. Cucu amah hngalhnak kha tlamtling tein nan ngeih khawh nakhnga caah a si. Ka lawm kha Bible ca hi vun rel hmanh u law zeitluk in dah Pathian nih a kan tinhpiakmi fiang tein nan hngalh khawh lai. Kan nunnak hi Jesuh Khrih nih kum thum chung a kan cawnpiakmi hi vancung pennak kong a si tiah ka biahram ka chim cang bantukin kan hrin ṭhan hnu ah herhmi cu vawlei ah hin vancung pennak ser a si. Chungkhar ah hin vancung pennak ser a si. Vanram lawng hi a langhlat in cuan lengmang ti hlah usih. Vawlei zong ah hin vancung pennak kha tlunter usih law kan chungkhar zong ah kan Khrihfabu zong ah kan pumpak nun zong ah Pathian ukmi si nuam tein vanram bantuk um hi tep ve hna usih ti hi kum thong hnih le kum 19 hin sawm kan duhmi hna a si. A donghnak ah mitcaw Bartimu ka vun chim lai i cucun ka donghter lai. A tanglei ah mitcaw Bartimu hi mak a ngan pahra chungah kan rel i kan hmuhmi a si. Mitcaw Bartimu hi khoika dah um ti si ahcun Jericho khua um. Jericho khua cu aa dawh taktakmi anmah romchan lio ah a pio khei i nuamhnak hmun an kal ah Jericho khua hi an kalnak hmun a si i tum hna in a khat dihmi a hring dildelmi hiti hei zo bak ah hin thinlung hmanh a nuam khomi khuapi chungah um. Asinain amah hi a mit a caw i cu a umnak ah cun a mit a caw i cu nuamhnak vialte zeihmanh a hngal lo, a thei lo. Cu tluk a nuam bikmi mi vialte fuh duh pan duhnak hmun a si ko nain a mit a cawt caah cu nuamhnak cu pakhat hmanh a khansa kho lo, a nunnak ah zeihmanh a thei kho lo. Kan nunnak ah hin kan thlarau mit a caw ti kan nun hlun peng kan um ah hin American kan phat zongah zeihmanh lawmhnak kan ngei hlei lai lo. Thlapa cung zong ah va phan u selaw kan thlarau mit a cawt hnu hnu ahcun vawlei hi kan ca hell ram si. A nuamhnak pakhat man um lo chungkhar zongah khoika rianṭuannak zong khoika hmun paoh ah hin a nuamhnak lawmhnak hi zeitik hmanh ah kan chungah hin a um kho lo.